ei ti a, dar 8 minute 13 a lo inri ta. Vawizana ei guest ding hi Marina Lalringmawi Khongsai a nih a. Vawizan Pathien thucha hril dinga ruot a lo um angin Pathien thu a hril a. A lo hril sawt met chu ning a tih, a ti angin hun a hung hmang dik thei ta naw a, poi a ti khawp el a. A poi naw a ngai ta, lo hang innghak pum ei ta. A hung lut el ding a hang ngai ta. Vawizan chu hnam dang, a bik takin ei unau Thadou hai an nih a. Amiruokchu ama hi Hmar ṭawng a thiem a. Chuleiin vawizan hun ei hang hmangpui ding a na, hla sak khawm a thiem a. Mary Bungpui, a poi naw. Ei hriet thiem vawng, lawm um. Awle, ti dam a poi naw, ei hriet thiem vawng. Mary Bungpui khan lo share chur chur raw se a. David Khawbung, Lalremthang, ka lawm lut cheu. Ei thaw hlak khan comment hai kha ei hung tiem zung zung rek ding a nih a. Ei zawna pe nuom dam ei um chun iengtik lai khawmin an hawng a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Vawizan hin ieng tin am ka blur am ka blur naw, Mary Bungpui khan hung hril raw se. Ka blur am ka blur naw, a chi a fie am a fie naw. Mary Bungpui khan hung hril zawk sien la ṭha a tih. Vawizan chen hun ei hang hmang thei a, thlirtuhai zar a nih ti ei hang hriet a. Ama tieng pei khawm in support pei dingin ei hang inditsak a. Chun, a bik takin eini Hmar hla sak thiemhai kil tin ram tina umhai ei hang khel dawk tum a nih a. Chutaka ding chun ṭhang ei hang lak a na. Ka share zo lem ta. Ka share zo lem ta sir, ka lawm che. A ṭha taluo. A ṭha. Lawm um. Nakie le hi Mary Bungpui, Mary Bungpui hi host ei hang hmang ding a na. Host a dingin lo inbuotsai ding rawh. Lang ei tih. A poi naw, in hriet thiem vawng, lawm um. Ei lo hang innghak malamin lo hang share chur chur ei ta, ka share zo ta sir. Lawm taluo. A ṭha taluo. Guest nu hmel ei lo hmu thei naw a. Guest nu hmel ei lo hmu thei naw a. Vawizan an kohrana speaker a nih a. A thuhril kha lo sawt deu khawm chu ning a ta. Ei ti hun tak time a hung hmat thei naw a. Ei poi a ti thu hung hril a. Hun sawt naw te a hung lut ding a hang ngai ta. Ei ti ta ang khan hma tieng pei khawm ei support pei kha ei hang nuom a. Ei vawizana ding dam chu ei unau Thadou hai an nih a. Amiruokchu Hmar ṭawng khawm a thiem a. Hmar ṭawngin ei hung peipui ding a nih. Ṭan thei ta maw? Ṭan thei chu a ni lai zingin, ei ṭan zing an ta. Ei guest nu a la hung lut naw ti thu chau. Vawizan khawm phur takin hun hai ei hang hmang tum ding a ta. A tawp chen a lo hang thlir dingin ei fiel a nih. Hla sak thiem tam tak ei lo hang um a, bik takin eini Hmar hai hi hriet naw tam tak an um bawk a. Background ri a si maw? Background ri a si maw? Awle, awle. Background ri. Background ri maw. A ṭha. Ei hang hril tu pei a. Lawm um. Tu khan chu a ri se ta naw am tak maw. Mi 26 ei lo um ta. Hang inko lut sap sap inla, lawm hle a ti ti chu ei lo hril naw um sien la. Hotupa chu i ṭawng hi a fie rek naw ti aw. Kei a dingin chu a ṭha rek naw ding hoi bak a e. I ṭawng hi a blur a ni hi ti. A hung inlang intak ta de, Marina chu. Nunghak a hmu ṭha thei ngei e. Ei hmu ṭha am a ni, ei hmu sie am a ni khawm ei hriet ta naw ni, ei thil thaw tum tak a ni bawk si a. A ṭha tam, a se tam, hla sak thiem reng reng hi chu hang zawng dawk hi ka hang tum reng reng a na. A bik takin official music video pakhat lo siem ta ei lem hi chu. Hang zawng dawk hram hram tuma ṭhang ei hang lak a na. Chu ṭhang ei hang lak tak tak chun hmu naw ding hi a lo um meu naw ni ti hi ka hriet bawk a. Chun ei lo hriet dam, hla sak thiem an lo um a ni chun, mi hung private zo hlak inla ti chu hmasan ka lang hril nawk sien la. Tu khan te iengtin am aw Henry. Henry Hualngo Official, ka rawl kha iengtin am, a la blur in a hriet am, annawleh a chieng kung tein a hriet, mi hung hril pek nawk la. Lawm hle a ti. Nghak hla a um ta bak la. Ale, a hung lut ding a hang ngai phawt ei ta. Voizan speaker, an bikin a speaker a ni lei khan. An thu hril kha lo sawt deu khawm channel thei ni. Ama phone ni lem a ti. Ama phone ni lem a ti, kei chu a fie ṭha hle a nih. A lawm taluo, Mary Bungpui. Mary Bungpui hi guest, interview host dingin ka poimaw ding a na vel nawk hun nawk a. Interview ding, host dinga ka fiel pha pha khawma mi rem pek dingin, mi thei pek ngei dingin ka beisei a. Host ding khawm hi poimawna chin a um a. Chun chu ei ni khat bak baka hang thaw kha remchang nawna chin a um leiin. Mary Bungpui kha mi lo hang inring pek sien la, vel nawk a dingin. Ti chu ka ditsakna ka lo hlan a sien la. Net a va se de aw. Ka rawl maw an ri naw. A ṭhenin a ṭha an ti, a ṭhenin a ṭha an ti, ka hriet thiem naw bak a, ei ni hlak a, ei rawl nak nak kha van hre ta lo maw. Pu Sinlien, i rawl an ri naw na. Le tu khan te ei chieng deu ta maw. A fie le a fie naw kha hang hril pei la, a ṭha ang a ti, a ṭhenin a fie, a ṭhenin a fie naw an ti a. A ṭha ta e, lawm a um. A ṭha nawk nghal maw. Nghak hla um ta de aw. Kem ka nghak hla tho an ta e. Awle, awle, tu nei hang lawm lut ta ding. Ale. A hung invir nghal el a. I hung invir nghal el a. Hun iemani chan ka lo hmang an ta, ka nghawk hman vang an ta aw. Lawm um, lawm um hi a nghak hla chen lo tam ta khawp el a. A mi 32 in kan nghak zing chen a hi. Ei lien khawp el a ni vawizan chu. Khang chen kha comment hai ka lo hang tiem vel a maw. Le hun hmasa taka vawizan hun ṭha i mi hang pekna chunga a hmasan kan lawm lut che ni sien la maw. Hmasa taka i self introduction hang nei phawt ei tih. I nu le pa hming, chun i umna khuo, chun u reng iengzam in ni a ti kha hmasa taka mi hang hril pek la. Chun i hming khawm kha a lam sei iem a na. Marina L char kha ieng ziek a ni lei khan i hming khawm kha mi hung hril sa pek bawk la ṭha ka ti. Ka hming chu Marina Lalringmawi a ni a. Ka nu le ka pa, ka pa hming chu Ngulkam a ni, Ngulkam Changsan. Ka nu hming chu Lalbikmawi Changsan a ni. Chun u reng hi paruk ka ni a, pasal pakhat, nuhmei panga. Kan u reng laia dinga kei hi a chin tak, naupang tak a ni. Acha, ya. Marina Khongsai ei ziek hlaka chu Changsan maw. Changsan le a Khongsai hi a danglamna um am? A danglamna um nawh, Changsan chu Khongsai a nih. E, chu chu maw. A ṭha, ei hriet naw khawm, ei hang hriet thar pei a lawm a um e. Chun vawizan chu inhawi deuin hun ei hang hmang tum ding a na. Next question ang peng ei tih. Mipui hmaa i hla sak ṭan kum i mi hril thei dim aw? Mipui hmaa i hla i lo sak ṭan kum. Mipui hmaa hla ka sak la 2010. 2010 maw? Aw. A ṭha e, lawm um. Kha ṭuma i hla sak hmasa tak kha i la hriet thei dim aw? Aw, ka hriet. Aw le, mi hang hril pek rawh le. Pana tawng dia hlat dam thisana chaw ei hi ve ila. A ṭha e. Lawm um taluo le, vawizan hi ei guest nu hi speaker lien a na maw, vawizan thaw le nilai zan inkhawma. A hmasan, vawizan ieng thu am a hril kha, highlight ang deuin tawi tein mi hang hril pek sien la ṭha ka ti. Ei ngai nuom seng ei hang ring a. Ka thu hril chu Ezekiel ziek, chapter 7, verse 19 le 20 a mi hung ka hril. Aw. I hang hril dan tawi tein mi hang hril fie pek rawh le. Aw. Pathienin Ezekiel maw, a tirnahai, naw le, a hmang nuomnahai thu a hril tam tak chun a zuk bieknahai kha mihriem, thi thei mihriem tiin a biek a na, a ko a na maw, a hming kha Ezekiel ni a chu. English-a chun God an ti a. Ana chu keini Bible khan, Kuki ṭawnga khan thi thei mihriem tiin a ko hlak a chu chun biekna khan chu ka hril a lai chu ka hril thei ta naw. A ṭha, a ṭha, a ṭha. A san ei zuk hril nuom tak chu Pathien thu khawm a kar le ei hang zap sa zeu zeu kha i thil ṭha tak a ni ti leia kha ei hang indawn che na, a ṭha lawm hrim hrim a nih. Le nangma tieng panga hla sakna hin iem harsatna i nei hlak am? Entirna dingin tonsil amanih, phingpui hrat naw amanih, a ti hai taksa tieng panga hla i sak rawn pha pha le harsatna i nei a um ve am? Mak deu a nih, mihriemhaiin an tuok ve dim chu ka hriet naw. Kei chu hla ka sak hma hin ka dam naw ngei ngei hlak, ka dam naw a, hla ka zuk sak zo char hi ka dam hlak. Ana chu keiin ka ngaidan chu ka ta dinga thlemna ni tiin ka lak el, natna in khawm ka ti thei naw maw, thlemna angin ka ngai a. Ka sak ding ni chun ka sak el a, ka sak zo pha le ka dam el hlak khang khan. Khawm harsatna ti la phing tieng, gastric problem tieng chu ka nei zeu zeu hlak. A ṭha e, lawm um. Le, tuta question nawk ding hi, YouTube-a hin hla hi official takin iengzam i lo upload ta, i mi hril pek thei dim aw? 2016 vel khan album pakhat ka siem a maw. Khan hla hi seven vel official-in ka nei a. Khan hla seven-a khan pali hi keiin ka ziek a hla hi. Keiin ka hla ziek a nih a, pathum hi chu midang ziek. A ṭha e. Chuong i lo siemhai po po chu. Seven maw. Chu i lo siemhai po po chu nang le nang in finance am, a naw le sponsor tu che an um a, hi hla i official-a i hung upload hai kha? Official-a hai kha chu family tieng a nih, family tieng an thawk a maw. Chun audio hai kha, audio khawm a um a, official ka siem hma khan audio kan siem hai kha chu, ṭhalaiin collection an siem a, chu lai chun pakhat ka sak ve a. Chu chun a dang chu mi'n an siemna a maw, an mi ko a, pahni vel ka sak a, audio. A ṭha e, a lawmum. Le kha ei zuk ngaithlak a, vawizana ei guest nu hi hla phuok khawm a thiem a. Hla pali a ziek suok hai laia chun pakhat tak ei hang entawn ding a na. A testimony ang deu khawm a hril nuom le hril dingin hun ei hang pek ding a na, chu chu a hla thupui le tuta a hla phuok chu mi hang hril pek sien la lawmum hle a tih. Hla a reng khan chu umzie nei vawng a chu ka ziek a na. Ana chu pakhat ka zuk ziek tak pa ṭawngṭaina tauna ti kha maw. Mihriemin harsatna naw le damnawna dam ei tuok pha le ṭawngṭaina, kei chu ṭawngṭaina hi ka ngai thupui a. Ka dam naw khawmin ka ṭawngṭai chun ka dam, thil ka hni khawmin Pathienin ka ṭawngṭai chun a mi pek a. Tuhin hla sak theina khawm hi keima a chun chu hla hi ka sak, hla sak hi, hla sak hin. A um hlak reng a ni kha, a um hlak reng a ni. Aw, aw, aw. Hla sak thiem hi kan ti naw a maw. Class 5, class 6 ka ni lai vel khan hla hi ka lo sak nuom thei taluo a, sap hla dam kan ruolhai le kan ngai vel khan hla ka sak nuom thei taluo kha, sitting room-a hin school training ka khat chauin khan naupang kan la ni a maw. Class 5 vel lai khan ka ṭawngṭai a, Pathien kuoma hin ka hni a ni chu hla sak theina hi. Chutaka ka hni chun class 5 vela ka hni chu class 10 ka zo hnungin a mi pek chau chu Pathienin hla sak theina hi. Pathien ka hni dawk a mi pek ni lei chun album kha ka siem nuom a ni chu. Khan ka siem nuom a, ka sunghai le kan inbiek vel khan ka nu khan a mi support taluo, ka sung ka uhai khawmin mi support lei khan hla hi ka hung siem a na khan, midanghai hla ziek khawm chu ka dit a na chu, ka voi khatna ni lei khan, Pathienin a mi pek a ni lei khan kei khawmin Pathien a inthoka malsawmna ka lo donghai le, chu chun ka lawm danhai express dawkna ding khan hla khan ka lo ziek a na. Ṭawngṭaina khawm ka lo ziek a, chu chun Jehovah ti, Jehovah khawm ka ziek a, Krista cha, chun Nei Sawlin ti la maw. Krista cha chu Pathienin a nau, a nina a min hmutir chieng le ha ka ziek a na. Pakhat chau i tia chu pali ni lei khan ka zuk hril nuom maw. Awle, awle, a poi nawh. Chun pakhat Nei Sawlin ti chu Pathienin a mi tir nuomna naw le thil a min thawtir nuomna maw a um chun kha kha inpe maw, inpe ti khan ka ziek a na chu chun Jehovah ti kha 2016 lai khan, 2016 lai khan ṭhalaia hin leader ka lo chel ve a. Khan khaw tieng tieng khawm ṭhalai chu chau chang ei nei hlak lei khan a leader hin ei feel bik hlak ni chu chau, ei chaunahai kha. Chu chun a leader chunga khan a um hlak ni chu maw thil mawphurna kha lei khan. Keima khan ka tling naw am a ni ti khan kan ngaituo a, kha khan a le hla Pathienin a mi pek a, Jehovah ti hla ka ziek a na maw, 2016. Chun pakhat ka ziek, Nei Sawlin, oh, sorry. Kha kha nia, ka ziek ngai po kha nia. A ṭha e, lawm a um e, tuta testimony hla a hung ama ngeiin a phuok a hung sak suok hai kha. Ei lo en nuom a ni chun Merina Lalringmawi Khongsai tiin YouTube channel khan ei tik lai khawmin ei lo ve en thei, ei lo ve visit thei ni ti kha a hmasan ka lo hril ni sien la. Hi vawizana ei guest Pathien mi tak, hla phuok thiem tak a ni bawk a, hla hi aw, ei nuom dan dana zuk ziek suok el thei a ni thak naw nih. Pathienin a mi pek naw ni chun, Pathien hla ei lem chu, nuom el a zuk ziek suok hi chu an tak hle a nih. An le hma tieng pei a tel hla hai hi tel a ziek suok pei i tum am ti chu mi lang hril pek nawk la. Ziek suok hla hi chu nuom nuom a zuk ziek chu harsa. Hieng khan, khalai khan thil ka tuok le thil um hai leia ka ziek a na. Khang ang situation kha um chun chu ziek thei chu ni ran chun naupang hla khom ka lo ziek tho hlak. Naupang hla maw. Children Bible School, CBS ti hla khom. A ṭha e. Lawm a um taluo, tuta ei guest an thawka ei ngaithlak kha, a hla phuok hai po po kha ama in a hung sak nawk a. In lo en nuom a ni chun hi vawizan hin a thupui hai ei lo hril nawk khomin. Merina Lalringmawi Khongsai YouTube channel a nei bia. Kha khan chu chu ka hung hril lai chu lo type la. YouTube-a i lo en thei a nih ti kha hmasan ka lo fiel cheu ni sien la. Chun lo en seng ding le a hla phuok hai lo ngai seng dingin a hmasan fielna ei lo hung siem a nih. A naw le hla sak thiem i ni bawk a, hla pakhat by heart-na ding hin ni iengzam a hun i lak hlak a ti mi hang hril pek thei chu lawm hle a tih. Hla hi ka lo sak a chu, hla reng reng ka lo by heart ngai naw. Ka hriet a ni chun, khang khan ka sak el a maw en loin. Tuhin a hun le zira zuk sakna ding hun a um chun a lyric en a ka sak el. Hla ka by heart ngai naw. A ṭha e. A ṭha e, lyrics puma sak maw. Amiruokchu tuta i hla phuok i hung hril lai kha chu chu i by heart ka hang ring a. Vawizan hin i by heart naw khom a chang khat amanih bek maw, chang khat le thu nawn amanih bek kha sak dingin mi hang ring pek la lawm hle ka ti. I hla phuok hai kha a bik takin ditsakna ei hang hlan nuom che a. A ngaithlak khom inhawi hle ka ti. Chun thlirtuhai khom zawna in pek nuom a ni chun iengtik lai khom ei pek thei a nih. Chun a naw le hi Khongsai Changsan i ni a. I umna hlak chu Thado ṭawng hmang laia um i ni bawk si. Hmar ṭawng hi iengti ang chara i hung thiem am a na, mi hang hril pek la lawm hle ka ti. Hmar ṭawng ka thiem hi chu, ka pi le ni tak, ka pi hi Hmar a na maw, Lungtau. Ka pi hin ka chin lai mi lo bik hlak lei khan. Ka pi zar a nih. Tuta in insung inbiekna khom hi Kuki ṭawng tho a ni naw in hmang? Aw. Khu chu tak chu ni ka zuk hril nuom tak chu. Nakie khan i umna khuo kha i hang hril pek ban ta kha, nakie i umna kha. Umna Haflong Khongsai. Haflong Khongsai. Ei lo hriet seng dingin, vawizan ei guest hi Khongsai Haflong ti lem ei ti. A um a ni a, ama hi Hmar khuoa um khom a ni naw. A bik takin ei unau Thado ti ngei ti maw, Thado ṭawng, Kuki ṭawng hmangna rama um a ni a. Amiruokchu Hmar ṭawng thiem deu a lo hmang thei. Inpak a um hle a nih. Thu inril tak tak hai khom ni sien la, a hriet vawng a nih ti kha chieng takin ei hang hriet a, lawm um khawp el. Hieng angin Thado ṭawng hmang thei ve lang chu ka va nuom khawp el, iengtik am ka hmang thei ding chu ka hriet ta naw le. Leng fe pei ti, hla sak thiem i ni bawk a. Hla i lo sak ta lai po po a, i hla dit tak hi mi hril pek thei dim aw, hla dit tak. Hla dit tak ti chu ka nei naw, ka dit vawng el a nih hla po po hi. Aw, hla po po. A bikin keiin ka sak naw a chu, hla hi ka ngai naw, independent tieng deu ka ngai naw. A ṭha e. Le, solfa hi ti ieng chen am i lo inchuk ve, mi hril pek thei dim aw? Solfa hi chu ka lo inchuk naw el a san chu, keini kan veng hin voi khat inchuk, free coaching um a maw. Nunghak tlangval hai, ṭhalai hai kha inchuk ding an ti a. Ka fe a, ve zan thum, zan li vel chu ka fe a na chu. An min zirtir pa kha kan nel ta lo lei amanih, ka lo serious naw ta lo lei khan, ka lo hriet, ka lo sak bek naw le, ka lo changkang pui na ka hriet naw, solfa chu. Ka hang dawn nuom tak chu, hla sak thiem i ni lei khan solfa in hang hriet sa chun, An tina ding a thlurna ding amanih. Maw, a naw le hi an rang deuna ding, a naw le rawl hang sukpawnna deu ding ti hai khawm kha solfa inthawk khan chu mi ang ṭhuoi thei ding ang hriet a. Kha lei khan solfa hi ei ngai poimaw hlak a ni chu, hla sak thiem hai ta dingin. A naw le hma tieng peia inchuk i beisei am, la tum am? Ti nawk ei ti le. Aw, ka beisei tho. A ṭha. I beiseina ang hrimin hma tieng inchuka hung hlawtling ngei ding le thiem ngei dingin ka ditsak che ni raw se. Le tuta i question nawk ding hi, hma tieng peia hla hi te, official music video hi te diem hi ngai hi te, iem siem i la tum pei am? Siem ka tum ti la tulai chu keini personal deuin ka buoi taluo leiin ka la zuk ngaituo hman deu naw. A ṭha e. Lawmum. Le i comment hai hi hang sukchang met met ei ta, comment hai kara khan zawna hang pek pei ding a nih. Nakie ta ka lo zawna hai kha an hung dawn a, a fie taluo, lawmum. Ka khana ka lo um lai khan a fie am, a fie naw am ti hai kha. A ṭhenin a fie naw an ti a, a ṭhenin a fie an hung ti a. Inhawi rek a ti, vawizan chu hmel ṭha hla sak thiem ei hmu rek ding a na. Hmel ṭha hla sak thiem ei hmu rek an ta maw. A muk nu. Le a hmasan a tawp tieng nekin, in ṭawng ngeiin tin la, Thado ṭawng ngeiin maw, lawmthu hrilna ieng nei pek nuom chun thlirtuhai ta dingin a hmasan ieng fiel chen raw se. Aw. Ka kipa e, tuzan phat a, phat hoi ta ka hmu ziein, hmasa penin channel nei pa Lalsinlien Thiek, ama nang ngaina zala tabang phat pha, phat hoi ta ei pie hi. Ama le Pathien zalin kipahthu ka seiin, chuteng le viewers haw hen lang, mipi hi chi channel a nei ve haw zosie jong na chunga kipahthu ka seiin, chuteng le ama jong channel a nei hi khat le khat kitasawt tuo va, khat le khat kithaw diu mawng a hi in, hi zie chun ama jong channel hi lungsiet ta, a subscribe lo lai mawng le, in a subscribe diu a, mipite ngailutna zal le ka hung nge hin lang, ka kipa in, tabang phat pha phat hoi he mi tam ta in hmu naw mawng le hmu thei lo in kei ma tuzan phat a Pathien ngailutna zal le ama mi ngailutna zala ka hmu ziein Pathien ka thangvah in ama chunga kipahthu vel velin ka sei, ka kipa e. Ka lawm e, lawm e kei khawm. Na hoi vale, Goinu. Acha. Vawizan chu Thado ṭawng inchuk malam in ei hung pei ding a nih aw. Hotupa. Hotupa a muk hiu a nih. Bet nuom um e. A kar le comment hai hi iemani chen long suklang reng reng ei ti hlak chu. Ei har hui a la, hmel ṭha ei zuk hmu chu. Merina chu thuhril a va thiem awm de aw, tawite sermon hung bei raw se aw. Tawite thuhrilna a hung nei raw se, singer ni bawk, preaching ni bawk, thei a va hau lawm, a thei a va hau lawm de. Maw, a um khawp el. Chu em thuhrilna chu tawite bek hung zap sa rawh a hung ti a. Iengtin am i ngai a? Thuhrilna kha tawite bek hung zap sa rawh ti le chu. Thuhril ti chu, hi lai hin ka zuk hril ding chu harsa ka ti, nisienlakhawm request a ni lei khan. Ei dam lai ni hun tawite ei nei sunga hin thil ṭha ei thaw ding, thil ṭha ei ngaituo ding, ei lo suol an ta le khawm Pathien kuoma ngaidam inhni a, thil ṭha tieng maw, lampui ṭha tieng fe ding. A san chu, mihriem hi ei life hi, ei hringnun hi a limit ve a maw. Our life is very limited on this earth. Hi khawvela hin ei life a limit a ni chu. Iengtik am i thi ding, iengtik am ka thi ding ei hriet ve naw lei khan. Inring zinga um, ready zinga um hi ringtuhai ei um dan ding a nih. Ka lawm e. A ṭha e, lawm um ta lo. I hla sakna hin i nu le pa, i sung le kuohaiin an inhnikpui ve che am aw? An mi hnikpui ti inla, ka ṭan lai khan chu ka nu le ka upa hin an mi buoipui, ka pa khawmin an mi buoipui a. Ni dang khan hla ei sak hin woofer hai hi la um lo ni chu maw, wireless hai hi. Ka pa hin sound box hai mi putpui a, biekina hla ka sak dingin an mi buoipui nasa taluo. Ka chin lai deu khan, ana chu tuhin ka hung len hnung hin, ma kha da an buoipui thei ta tieng deu hin, chu chuong ta lo chun hma ang khan a um ta naw. Keiin ka khatin ka thaw vel a nih. Awle, a ṭha. Nu le pa in an lo inrimpuina zar che le, nu le pa in lo support-na zar che a nih ti kha ei hang hriet a. Nu le pa in mi support naw, thil reng reng chu ei tlung thei naw a. Nang khawm hieng chen hi nu le pa support-na zara fe le tlung a nih ti hi chieng takin ei hang hriet a, lawmum ei ti hle a nih. Ka unu mama a ṭha thei a nih. Kim chang san. Pu Sinlien Thiek hi chu i thaw ṭhain, i sin hi i tlin ngawt el a ṭha e, lawmum taluo, in mi inpaknahai hi. Nakie ta ei guest-in hla a hung phuok, aman a phuok suok ngei tuhin ei hang ngaithlak tum ding a na. Aman ṭha a ti tak hla pali a lo ziek suok ta a. Chu lai chun ṭha a ti tak pakhat, a hang khawm ni sien la a poi naw. A track a lo remchang naw khawma hi a hang tawpa sak pek dingin ei hang fiel a. Ama hla ziek ngei i lo en nuom a ni chun, Marina Lalringmawi Khongsai tiin type la YouTube-a i lo en thei a nih ti kha hmasan fiel dai lo siem a nih. Hla chu ka sak ding maw? Aw, a hangin hung bei tawp ta. A ngai, ka ngai nuom reng reng a nih chu, i khatin inlang ding aw. Hla ka sak ding kha ka lo ring naw lei khan. Line khat vel chau aw. Awle, awle. Pakaina chate tahsan nan ka hlan, dai gam ta ve. Leiset lopina, zinggelin ka lam va, zi ta ve. Ṭha e, lawm. Tuta ei guest-in hla a hung sak kha amain a ziek suok ngei a nih. In nuom a le i Thadou ṭawngin lo thiem rak naw le min let pek ro ti la hung let el ding a nih aw, Hmar ṭawng khawmin. Le nakie khan mi 70 ei hang kai a. A thei phawt chun la hang share sup sup ei tiu, mi 100 bawr bek, 100 bek hang lo sip tum ei tiu ti chu hmasan ei lo infiel a. Mi 70 ei ni a. Mi 100 ei tlingna dingin 30 char ei bak ta. Chu ding chun hang share sup sup inla, ei hang infiel a nih e. Good, good, ka nu le hnam hmun khat an lo ni zing ka sung ta lo. Aw, lawm e. Hotupa, i thaw ṭha thei e, Marina, iem i talent zawng. Hla ka phuok ve a, an ring chan dawn loin ti hla mi lo share pek ve rawh. Awle, tuta hi question a nih, iem i talent zawng maw? Talent ti chu hla ka sak hi a ni el ka ti a. A ṭha. Pathien hla sak theia ka um hi talent ṭha tak ka nei tiin kan hriet a. A ṭha, lawmum a nih. Hi ngai po po Pathien inpak a chawimawi thei hi talent pakhat hi a nih ti kha ei hang hriet thei a. A lawmum hle a nih. A mak de a. Mama sung a um zie e. Hung machal zing aw. Tura ka tiem thiem rak naw nih, Thado ṭawnga hung ziek hai reng reng nangin tiem hlak pei ding. Aha. Gulnu mama sung um zie e, hung machal zing aw. Hung machal zing aw maw. A ni, hung machal. A ṭha lawm um. Ieng hme am a du zawng ti dam hriet nuom um bak a. Le, ieng hme du zawng. A hmasan thlai tieng panga ṭan ei ta. Chun sa tieng panga. Ka hme du zawng chu alu zeu. Alu zeu, a ṭha. Sa tieng pang te. Sa chun local arsa. Local arsa. Le vawizana ei guest hi, bu fak el lo ko nuom khomin local arsa le alu zeu a du tak a ni aw. Local arsa lo um naw khoma alu zeuin a lungawi thei ti ti chu an lang a nih. Lawm hle nih. Question hung petu khom, a bengvar. Imphal-a inthokin ka lo thlir zing cheu. Vawizana ei guest nu chu a muk tawp. Hang share sup sup ei tiu a le. Ei la tlawm a, 100 bek hang suk kai dingin, ṭhang hang la inla, ei hang nuom hle nih. Education tieng hi ieng chen am a phak ta aw hotupa. Kum iengzam an ta le, tulai hin gospel singer hai nekin love song singer hai an inlar lem nasan. I mi ngaidan, tulai ṭhalai hai ei hnungtawl awl nasan. Hi hi question vawng a nih. A hmasa takin education tieng ieng chen am a phak ta hotupa in dan ra ti ni sung. Education tieng hi BA ka zo. BA ka zo, BA. Tuhin chu BA chen. BA chen maw. Chun a next-a kum iengzam an ta le, tiin nawk a ni sung. 30 plus. 30 plus, a ṭha, lawm um. 30 plus a nih. Oh, Henry Hualngo Official. Tulai hin gospel singer hai nekin love song singer hai an inlar lem nasan. I mi ngaidan. Chu chu question a ni sung. Ka hril suol chun viewer hai le mipui le in mi ngaidam ding a na, so kei ka zuk ngaidan tak chun love song singer hai an suol ei ti naw a chu. Khawvela an sak a ni lei khan maw. Mihriem hai kha, kan se. Ka hril thei ta naw Hmar ṭawngin. Aw, Thado ṭawngin zuk hril tawp rawh chu lai tak chu. Kan hriet thei vawng. In ṭawng. Love song sa haw chu, i ti ti di ham, leiset-a mihriem haw chu a su lip, a su a hal diu zie a chu, a mi naw chi a. Gospel singer chu ti le, Pathien tawh, di lam ka a, devotion, hi lo le, Pathien tawh kika a la kisa hi a. A mi chun a ngai, Pathiena hin na nei ta ta lo chun a ngai nuom lo di mawng hi zie a chu. A love song in leiset-a kilen zie a, hi leiset thil hi mihriem hin a tuipi. Hi lai i tuina lai ta uva kuna i zam dawk theina diu chu, a zam dawk thei pa, a zam dawk thei nu chu Pathien cha di ta hi. Hi zie chu, taksa gama leiset-a len hi ki zie, hi zie a chu leiset la. Love song chu leiset la hi zie a chu leiset min a lawp. A lawp a, leiset mi chun a tuipi zo. A ṭha e, lawm um tuta a hung hril hai po po kha, ama ei ngaidan seng, ei ngaidan a hung hril a na, ama khom a ngaidan a na maw. I hril suol naw, hril ṭha khawp el. A renga zuk inlet ding chun ka thiem vawng naw chu. Ka hriet ve khawp el tuta a hung hril hai kha kei ka ṭawng thiem naw chu maw. Tulai ṭhalai hai ei hnungtawl awl nasan a ti nawk a. Ei hnungtawl awl nasan. Hmar ṭawngin i thiem rak naw le, Thado ṭawng khom a poi naw le. Ei hnungtawl chu i tina. Ei hnungtawl. Entirna dingin ringtuhai maw. A hma tieng fe nekin hnung tieng ei um lem ta. Ti ang a ni sung. Hi hi chu khawvel thil maw. Khawvel thil hi i thla lel a. Leiset thil i thla lel a. Leiset nawpsakna. Khawvel inhawina hai hi. ei maksan pei naw a maw. Chu chun thi thei ei ni hi ei hriet naw a ni ka ti. Thi thei mihriem ka ni ka hriet a, i hriet chun hnungtawl hi um thei naw ding. Thi thei ka ni ei hriet, thi thei ka ni ei hriet chieng naw leiin maw. Ei hriet chieng naw leiin ei hnungtawl hlak. Ei thi hnung hin iem a um ti hi ei la hriet naw lei hin ei hnungtawl hlak. Ti chu ka ngaidan. A ṭha e, lawmum, tuta ei hung hril khan dik khawp el. A bik takin tleirawl vanglai hrat lai lem hi chu thi thei ding khawma ei inring ngai naw nih. Kei hi ka nih ti pawl ei ni lei khan, iem ei ti ding, ei ringtu ei nina inthawk khawm ei hnung lo tawl hlak a nih. Kha lei khan, iengtik lai khawmin tuta a hung hril ang khan, kei hi chu tleirawl hrat lai vanglai khawma thi thei ka nih ti hi inhril la chu hnungtawl ngai naw am a nih. Hnungtawl nekin hma sawn pei ti ti chu ei guest-a inthawka ei ngaithlak kha lawmum hle a nih. Lawmum taluo, question hung petu khawm kan lawm che. Ei guest nu hi khawlai khuo am, kohran an lawina hang hril pek rawh le. Ka khuo hi Khongsai Haflong, kohran chu Christian Church. Christian Church. Ei hriet thiem maw Jacob Hmar? Hotupa hla hung sak ngei raw se aw le, nakie khan hla ei zuk sak tir zo ta, nakie le ei sak tir nawk ding a nih. Le tuhin ei hung ṭum hlak tieng ei hang pan a, lo hang share sup sup nawk ei tiu, request a vel vel lo siem ei tiu a. Request ei lo siem a ni chu, lo hang share char char ro le. A tam thei ang tak hang ko bum ei tiu. Hotupa a fair naw taluo aw. Ama chu tarmit in bun tir a, kei i min hlip tir a. Kan hlip rawh ka ti khawma i nuom naw naw maw? A poi naw, poi naw. Mary Bungpui lawm hrim hrim. Hotupa hi chu a muk ding khawm a hriet hi ti. Nakie ta ei ti ang deu khan maw. Hla sak thiem, eini ṭawng hmang thiem hi chu khel dawk hrim hrim ei hang tum a nih. I hla sak thiem i ti tak nung sak pek ta la, chang khat pek. Aw, nakie le ei sak tir nawk ding a nih aw. Lo ngai fan fan ro, nakie le ei sak tir nawk ding a nih. Zan kha khan nuhmei boin ei tum ṭiek a, vawizan chu nuhmei hmel an lang ta, an hoi e, guest nu ṭawng dam deu. Guest nu ṭawng dam deu. A ṭha, zan khat khan nuhmei boin kan tum ṭiek a hung ti nih. Aw, an dik a nih. Hmar hla le Thado hla mi sak pek raw se. Hmar hla i hriet a um am aw, chang khat vel char. Ka hriet naw. A um dan chu. Vawizana ei guest hi maw, Hmar ṭawng a hung thiemna san chu, nakie ta hang hril ta kha. Ama hi hang hril fie hmet nawk ka tih. Tuhin entirna dingin Hmar laia um ni sienla chu ei hang hriet thiem pat, Hmar hla a sak thiem khawm ei hang beisei. Amiruokchu nitina ṭawng dang hmang ti ngei ti maw. Hmar ṭawng ni lo Thado ṭawng hmang hlak an ni chu. An khuo khawm Khongsai a na, Thado khuo ni. Hmar khuo naw kha lei khan Hmar hla a lo hriet naw khawma ei hang hriet thiem taluo el a nih. Hmar khuoa um ni sienla chu Hmar hla kha chu a hriet ngei ngei ding a na. Kha lei khan Hmar khuoa um a ni naw leiin Hmar hla a hriet naw ni ti kha ei lo hang hriet thiem dinga ei zuk hril ni raw se. Sungin um dun e. Sungin um dun e, hotupa. Lawmum. Alu kha an hnik tak a nih, kei khawm alu chu ka du zing. Alu le dal chu an hnik a ni maw, zingkar alu le dal, zantieng dal le alu hang sung si chu an hnik a nih. Ka hung lut che e, hmu in inhoi e. Lawmum, a tawp chen ṭhang dingin ei hang infiel nghal a nih, a hung lut hai po po kha. Aizawl-a inthokin ka lo en ve zing cheu. Ei guest nu chu ka ngaisang zawng tak a nih. Ka hung lut thei ve chie, ka net a ṭha naw ta lo a. In lo zo ṭep ta a hoi a. Zo ṭep lo e, ei ṭan vel chau a nih a. Hotupa le guest nu in mawi le. Lawm a um. Thado ṭawng hi chu ka khuo el a nih e. Thado ṭawng hi chu ka khuo el a nih e. A nal in ti, kei chu nal ka ti tawp a nih, aman hang hmang hi a nal bik ka ti ni chu. Na vawizan hin Thado ṭawng hmang hmang sien lai nuom el a nih, amiruokchu thlirtuhai kha a tam lem kha a hre naw ei ni ding a na. Back si ding maw? Sliding. Backsliding maw? Hmar ṭawng i thiem vei le Thado ṭawng hung bei ta naw la. Hmar ṭawng i thiem vei le Thado ṭawng hung bei ta naw la. A ṭha, a ṭha. Kei ka ngai nuom leia, hung hmang sien la ka ti leia request kan pek a ni kha. Le a ṭha ta lo. Miss chu, Miss chu ta. A tleirawl lai khan star deu a nei am? A tleirawl lai khan star deu a nei am? Ka nei naw. Tleirawl lai star deu a nei naw a ni maw? A ṭha. A uhai hming hung hril raw se. A um dan chu lo hriet el thei a ni ti leia a hung indawn che a na maw? I u a tak hai. An rengin maw? Pakhat pahni ang hril la, a upa tieng pang kha. A upa tak chu Lamneikim, a hnuoia chu Gopu. Lamneikim le Gopu raw se. Khan i lo hang hriet thei ve maw? Lalruotsang Hmar, hotupa Lalruotsang Hmar. Ka hung lut ve che hotupa, ṭha lawm ta lo in hnu naw khawp el. Na, YouTube hi chu maw, a lut le suok ei nia, nakie khan i kum khom i hril ta, amiruokchu ama hi tuhin a hung lut char a ni nawk lei khan. A vel vela ei repeat chang khom um ding a nih. Kum iengzam am a ni ta, 30 plus a ni aw. 30 plus a khan hun el raw se. A dang ei hril sap ta naw khomin maw. 30 plus ti ni chu. Ei va tlawm de ka lei tak khan maw hung ko lut so so ro. Ei ṭan ding chau a nih. Ei la tam rak naw leiin. A hung ko lut so so ro. Marina, I want to know more about your background and testimony. How can I know? Please explain little bit why you so beautiful. A last chau hi ka answer thei ding. A last, why you are so beautiful? Ka nalna san chu Pathienin ama hmel le inangin a mi siem leiin ka nal a nih. Acha. A lawmum. Le an le i hun don ta si si chun. A hmel ṭhatna san lai chun ieng lipstick am a hmang maw, ieng powder am a hmang ti hai kha hang don sa law law la ṭhang a ti e. Lipstick chu. Avon a khom ka hmang a. Chun Inshine. Modicare lipstick. Acha. Acha, acha. Powder a mi kha hang hril nawk ro le. Powder chu Kei hi skin cream ti hai ka nal ngai naw maw. Powder hi chu summer a chang chang ka nal hlak a. Modicare a baby powder ka hmang. A ṭha e, lo um ta lo. Hi Henry Hualngo Official in zawna hung pek nung zui a. Hmelṭhatna san, powder, ieng powder am, lipstick ieng ang am a nal hlak ti a hang dawn a. A nang hril pek kha lo um hle le. Kolasib a inthokin kan lo thlir zing cheu. A ṭha, lawm ta lo, thlirtuhai kan lawm lut zing cheu a nih. Do you have boyfriend just now? Just now. Answer ka nei naw. Answer ka nei naw. Saivate vunglai chu tuta bik khawm a ni naw ti hla phuoktu na lo thaw khawm a. Pasal a nei hma chu single a ni, single a ni tawp el a nih. Tiang deu a ni chu maw. A ṭha naw. Ka dawn suol am? Do you have boyfriend just now? Answer, no. Answer no ni aw, a ṭha, lawmum. Iengkim comment hai po po hi ei hang digest a ṭul a, ei hang pawm thiem a ṭul vawng a nih ti kha ei guest in mi hang pek sien la, lawmum hle a tih. Le tuhin 70 hung ni nawk ta, 100 ei kaina dingin mi 37 bak an ta. Chu ding chun ṭhang hang lang ei tiu a. Ei renga ei ta ni, nang le kei ta ni, vawizana ei guest hi hla phuok thiem, hla sak thiem, Pathien a inthoka hring em em a ni bawk a. Talent ṭha tak tak nei a ni bawk a. A hmu nawtu, lo hmu naw pal an tih ti hi inpam um hiel khawpin a hang um a. Chuleiin chun lo hang share char char ei tiu, tu khan teh star deu a nei ta am? Tu hin teh star deu i nei ta am ti ang a ni se a. Ka chin a inthokin dit deu star deu hi ka nei ngai naw reng reng. Aw, dit deu star deu a nei ngai naw reng reng a ni se. A ṭha. Nakie a hun a hung tlung pha chun chu inpel thei chuong naw ni maw. A hun a la tlung naw ti lei ti. Tira. Oi, ka star nu. Ama i hriet hlak am aw? Sak thik. Ei hriet naw maw. Khawlai hmun am, khawlai hmuna um am hotupa? Ka umna chu Khongsai, Haflong. Khongsai Haflong a um a ni aw. Le tuta Khongsai Haflong a hin KC, iem e KCC maw? Kuki Christian Church maw? Kha in inkhawmna khan, Khongsai Christian Church. Chu taka chun in inkhawmna chun members iengzam in um a? Annawleh Khongsai a hin kohran iengzam a um a ti kha ei hang hriet nuom bawk a. Aw, member hi chu ka hriet chieng naw chu 300 plus ni awm takin ka hriet a. Kohran hi pakhat chau. Aw le. 330 vel a nih. An hoi ding char a ni chu. Kohran khawte chi tea kohran tam tak ei hang um hlak a. Eini Zo hnathlak hai ti kei ta bik takin maw. Hi vawizana ei guest nu an ni an khuo ruok chu mi 300 le ti hmet an um a, kohran pakhat a um a. An inthuruol hle a ni ti chu chieng takin an lang a, an hoi hle ding a nih. Hi hi Khongsai hi Huonveng le kan kar chu motor-in ei fe chun minute 5 khawm a ṭul naw ni a. Chu chu ei lo hang hriet ding ni sien la. Le tuhin 80 ei chuong nawk ta, 100 ei kai vang an ta le. Ṭhang ei hang lak a lawmum a nih. Ei hang ti po le ei hang kai hlak a na. Lawmum hrim hrim a nih. Ei hang ti nawk pha, ei ti ding a nih. Tu khawm inphalam naw ngei ta, a share tieng pang kha lo hang, ṭhang kha lo hang la so so ei tiu. Dawngma a nei am? Dawngma a nei am? A dawnbutna chu ka sei ti lo chun. In hung dawn dan dan khan, a hung dawn el ding a nih aw. Nangin i lo hriet ta naw khan chu chu a poi hle ding a nih. Tuta a hung hril kha nangin i lo hriet ta naw chun a poi hle ding a nih. Thlaraua ṭhang lak dan ding hung hril raw se. Thlaraua ṭhang lak dan ding hung hril raw se. Ngaituo lawk met lo chun chu an tak tho maw. Jesai Hosea. Hril suol thei a ni a maw Pathien thu hi. Ei nuom dan danin hril thei a ni naw lei khan. Ka zuk hril ngam chin. Thlaraua ṭhang lak dan ding hung hril raw se. An dik. Pathien thu a ni lei khan thawk le khat a zuk hril ding khan chu i an takna chin awm ning a ta maw. Hang skip phawt ei ti. Jesai Hosea lo ngai se naw la, lawm hle ka ti. Ei miss nu phone number dit um ngei. Oh, hi hi chu chu private in kei mi hung hril a, lo pel ka che. 100 ei tlingna dingin mi pasari ei la bak. Ṭhang hang la ei tiu. Hotupa zinga, hotupa zinga chet ta ding ti hla kha hung sak raw se. I hriet hlak am aw chu? Ti. Hriet a na chu love song a nia, love song chu ka sak ngai naw. Gospel Biate. A poi khawp el hi, vawizana ei guest hi gospel singer tia ei lo inchun reng khan ta maw. Gospel singer a ni leiin love song tieng panga chu a remchang naw ding leiin, i hrietthiemna ei hung ngen a, hang skip phawt ei ti a. Marina, why you so serious? I know you are good girls. Take it lightly. Haha. Churachandpur-a inthokin ka lo thlir che a ni aw. A ṭha, a ṭha, lawm taluo. Le 100 ei kai ṭep, su kai ro le. Mi zuk hmu sien chu a mi hriet ngei ka ring. Chun an field a khawm kan hnel nghe nghe an ta. I sak thik chu, ama hi chu YouTube Chief Minister ei ti pa kha ni a. Zai tling ṭep. Ngaisang i um. Ngaisang i um an ti a. Imphal-a inthokin ka lo en cheu. Manipur ni le, Mizoram ni le, hi, NC Hills ni le. Ei kim deu fur a ni aw, vawizan hin. State pathum pali in ei hang chin khawm a nih. Shillong a inthok, Meghalaya a inthok damin. Le tuhin hla pakhat hang sak pek nawk sien la, a hla phuok ngei hang ti nawk ei ti a. Chang khat le thunawn. Ama hla ziek ngei a. Hla chu sak dingin ka lo in prepare naw lei khan ka la phuok ni loin, hla pakhat ka zuk, gospel hla ka sak hmasa tak kha ka zuk sak naw. Hla chu a reng chun ka sak naw ding. Awle, awle, awle. Tuta hla hi ka sak hmasa tak a na maw 2010-a. Khan, tuhin line khat line hni vel sak ka ti a. Awle. Pana tawng dia hla dam thisen a chaw i hi ve, ana tawng dia hla dam i hi. I setna ho zosie. Kan ṭhung lei khan sak a harsa met. Ṭhung lei khan harsa met maw. Chu kha po ding kha. Aw, kha chen kha aw. Mi lo hriet thei. Awle, awle, awle. Ale, tuta ka question ding hi, nangni tieng pang deu hang ti ka ti, nangni keini hang ti ding, na chin a um a. A san chu ṭawng dang dang hmang ei ni leiin mi lo hriet thiem ding. Thadou, a bik takin nang, Thadou tieng pang khan YouTube channel nang khawm hang nei ve a. An support tawk che in i hriet ve am? Nangni hnam chanpui lai maw. Support ta loin ka hmu naw, a san chu kei hi ka hril suol ni lo chun NCL a dinga gospel hla official album siem hmasa tak ka ni maw nuhmeia. Ana chu kei chu inlar taluo ka nuom chuong naw a. Ka nuom chuong naw ang deu khom chun, chuong taluo chun subscriber khom chu ka hau chuong, a poi chuong naw. Ana chu i mi zuk donna tak kha support a um ve am i tina. Ana chu hi lai ei umna ram tieng hin hla ei inhnik naw am a ni maw. A tu tu khom in support taluo hin ka hmu naw. Hmun dang nekin. Manipur, Aizawl hai comparing eini tieng hin a um bek naw tiin ka hriet. An dik, an dik i thil ti chu. Tuin 100 ei kai char a nih aw. Vawiin chu i comment a tam tam a tlawm tam, zawna kei ka thei ang angin ka hung pek pei ding a na. A ṭha tuta ei hang ngaithlak kha. I NC Hills a ding chun, a bik takin Unau Thadou laia ding chun official music video lo siem hmasa pawl a nia chu. Subscriber a la nei tlawm khawp el a. Chu ding chun eini unau vawng ei ni aw, vawizan hin Zona hla hai chu, Zona hla hai chu, unau vawng ei ni ti kha ei inhriet ding a nih. Vawizan ei unaunu khom hi, nangni keini inti ding chu ei ni nawh. A lei khan Merina Khongsai tiin YouTube-a lo search la, a YouTube channel kha lo va visit ve rawh. Subscribe khan lo thaw la, chun a hla phuok hai, hla tam tak hang phuok ve ta. Chuonghai khom chu ei lo hang ngai ve la. Ei inṭhangpui theina um sun, tangka suma ei inṭhangpui theina khomin, subscribe, YouTube tieng pang bek kha ṭhang lo hang la inla ti chu. A thar a tharin ei hang infiel nawk ni raw se. Ei hriet hman a ni naw tuta ei hung ti hai po kha. Merina Khongsai YouTube channel lo va subscribe pek dingin ei hung infiel a nih. A thar a vel a velin. Ngaisang i um e, Imphal a inthok maw. Ama hi Nagaland-a inthokin ka lo en a nawm a ṭha. Mizoram ei um ta. Manipur ei um ta, Nagaland ei um bawk ta. Ei kim thawk khat an ta. Hmar pau na thiem na e. Thank you, pa e. Aigupta rama inthokin kan hung thlir zing cheu from Joseph an ti chu. Aigupta rama inthokin kan hung thlir zing cheu from Joseph an ti chu. A ṭha, Mary Bungpui. I lo um zing a, ka lawm hle a nih. Ka hung chau a ni e. Awle, lawm a um hrim hrim a nih, a tawp hma hung ngai khom ei inlawm lut zing a nih aw. Merina hi ka hriet hlak a hoi ngei e. David Lalneisung Khawzawl. Nang te i hriet ve hlak am? Ka hriet naw. A hmel an lang naw. Khawvela hin iem thaw inla inhoi tak a ta, ka question ni raw se. Ka hrietna khawvela inhoina hi chu a sawt thei naw lei khan, an hoina tak hril ding ka hriet naw. Inhoina tak hril ding hriet naw maw, Rambung. Vawizana Khawlai. Bible. Oh, hril rawh. Vawizana Bible chang, Nikita i hril ang khan maw. Israel hai chu an rangkachak maw, diamonds hai khom kha an nei a chu, a sawt phing khan an lo hlu pek ta naw. Kha ang deu khan mihriem khom, eini khom khawvela inhoina sum le pai ti inla khom hieng hai kha a sawt thei naw lei khan khawvela hin iengkhom inhoina hi a sawt ding ti ka ring naw a, ka hriet naw. A ṭha, ti e. A naw le, hi nek hin iengtin am thaw inla hla tieng hin i hma hi sawn ei ta. Hi nek hin ṭhang iengtin am la inla, hi nek hin tuta ei umna nek hin iengtin am hma sawn thei ei ta ti chu i ngaidan mi hang hril pek rawh le. Ṭhang zuk lak ding ti chu, chuong lawm lawm a hi nga ṭhang zuk lak dan chu ka hriet naw kei, ka zuk ngaidan chun, mi pakhatin hla a sak amanih le, mi pakhatin thil ṭha a thaw hin in support ve inla, positive thinking maw, negative nek nei vawng inla, tu tu khawm. Nang chu hnam chu i ni a, kei chu hnam chu ka ni a ti lovin, unau vawng ei ni, nakie ta ei hril ang Zo hnathlak maw. Kha kha in support ve inla, chun pakhatin album a hung siem ve a, annawleh hla a hung sak ta ve hin chu, hrilsiet amanih maw, annawleh dem zawng, discouraging ni lovin maw, encouraging hin, ṭhang hi nasa takin la thei inla chu, ei changkang ka ring. An dik char e chu tang ti kha. Nangni keini ti um loin pakhatin album hung siem ta khan chu chu lo hang support zung zung inla, tangka sumin ei ṭhangpui thei naw khawmin tulai ram chu hla i va sak a, a cassette i va zawr an ta naw ni chu. Hi, chite ei hmai phek, ei tin la hi ei kut hi a um a, ei kutin ei hang hmet zo a, kha kha a ni el an ta chu. Tangka sum seng khawm ngai ta lo maw. Chu chu ei ṭhangpui theina lampui a um a nih. Tangka sum khawm ngai ta lo. Hman chu chu video album a siem a, cassette hai ang zawr hlak a ni kha, CD cassette te hai maw. Khang khan ta naw ni chu tulai ram chu. Chite ei hmabula in hang hmet zo a, kha kha hang ṭhangpui kha a ni el a. A awlsam ta lo ta. Chu ding chun ei hrietna chung chung khawm ni sien la, hi nekin hma la nawk zuol inla, in support intuo inla ti ei guest in hung hril ang khan, ei theina zawn senga ṭhang lo la tum seng dingin ei infiel a nih. Gospel le love song sak kawp hi iem i ngaidan hung hril sien ka ti ngei. Gospel le love song sak kawp. Ngaidan chu chuong ta lo chun ka nei naw a, chu kei, mi ngaidan hai kha ni lo, experience, ei mani life a experience kha ka hril nuom a. Kei, hla ka lo sak ṭan khan, ka hni chu Pathien a ni a maw. Pathienin a mi pek a ni lei khan, ama hla sak dinga kha a mi thlang ning a ti tiin ka lo hriet vat naw a. College ka kai ṭan, class 11, class 12 ka tiem ṭan lai khan, youth tieng pang khan fundraise ding khan, fundraise concert dam um hlak a maw. Kha lai khan hla ka lo sak ve hlak a, band hai le kar le hla kan lo sak khan love song ka lo sak hlak. Chun khan ka hung sak pei a, ka hung sak pei a. Kan in practice lai chun, practice kan thaw lai hin, an hoi thei ta lo a, kan sak khawm hin. A hun ding pha le hin, a guitar play, a play ding pa, annawleh drummer pa ni khan a lo um ngai naw, an fu ngai naw ni chu. A time ding chi khan, a function lai tak khan a lo um ngai naw. Khan kei khan ka ngaituo, ka ngaituo an le, hieng hin hla ka sak a, kan practice lai hin, an hoi ve a, kan sak thiem ve a, an fu ve le, iem a ta, a hun ding hin ka sak ding hin iem buoina, band hai hin an lo nei zie annawleh, timing a min an mi ko pha le kan fe thei naw chu ieng lem ni ding aw ti khan, kan ngaituo, kan ngaituo khan, Pathienin love song sak dinga mi dit naw ti kha, ka hung inhriet suok an ta chu. Ka hung inhriet suok an thawk khan love song le, love song hi ka sak ngai ta naw reng reng a, ka ngai khawm ka ngai pei ta naw a ni el, ti ding a ni el chun, India sunga um ei ni lei hin Hindi la ei ngai tak hlak a na, khan ruolhai le kan inpawl hin Hindi la an ngai hlak a. Kei chu, nang chu la, Hindi la i ngai ngai naw lei khan, i kawla ngai ding khawm inphalam a um e an ti hlak a ni chu. Chu, chuong ang chun, iengtin am ti ding, mi hin mi hre thei ve, mi hre thei vawng hai sien la, love song chu a ṭha naw ka ti chuong naw. A chu kei, ka life-a ka zuk experience kha maw. Love song ka sak ding pha le a time, a hun tawmin harsatna ka tuok hlak lei khan Pathienin a mi phal naw ning a ti tiin ka lak a love song ka sak naw a ni el. A ṭha naw ka zuk ti thei chuong naw, a ṭha khawm ka ti thei chuong. Lai tak. A ṭha e, lawmum. Ka chu, a dik love song le Pathien hla hi chu, Pathien ei awina hin an kal am, love song sak hi ti hi. Mani ei ti ding mimal dang ngaidan a nih, ka ti hlak a. Tu den tina dingin, pakhat a va ṭhang tu la an dik thei chuong naw. Pakhat in va ṭhang nawk sar char la an dik thei chuong naw. Kha in mani ngaidana fe kha a ṭha tak a ni ka ti la hi. I tuta ngaidan hung hril kha a ṭha ve khawp el. A ṭha lawmum, question hung petu khawm kha lawmum hle a nih. Ka subscribe an ta hotupa. Subscribe, an hung subscribe ta a. Nakie tai tiang khan Marina L, Marina Khongsai a YouTube channel lo subscribe seng ro. Marina Lalringmawi a YouTube channel kha lo subscribe ro a. Lo visit inla, lo en bawk ro. Hla khawm iemani zat a phuok an ta kha, ama hla phuok ngei a hung sak a ni kha. In lo tawp vang an ta, ka hung lut ve chau. Tawp vang ti khawm ni chuong naw, a ṭha lawmum. Tawp hma hung lut reng reng kha a ṭha. A ni le love song le Pathien hla hi an kalin i hriet am, tuta i question char khan a maw. Tuta i hril char kha ni leiin, a lo hre awm tak a nih maw. David Lalremruot. Ang skip a lei te ei zuk hril zo chau a ni lei khan. Aizawla inthawkin ka naunu H Lalringdiki le kan lo en zing cheu. Kan ngaisang taluo cheu. A ṭha lawmum. Mi fel tak i nih Marina. Lalpan malsawm i hma ṭhuoi pei raw se. Ka lawm e. Haflonga Hmar tam tam hai nekin i Hmar ṭawng thluk an dik lem a hoi. Haflonga Hmar tam tak a ti tum ni aw. Haflonga Hmar tam tak hai nekin i Hmar ṭawng thluk an dik lem a hoi a hung ti ni. Thank you, ka lawm e. Hotupa, i guest nu hi ieng tieng hla am a awn deu tak a, hla ngui am hla har tieng deu indawn rawh e. Awle, mi hang hril pek nghal la. A awn ti chu a ngai nuom maw? Ngai nuom. Awi a, i hla sak nuom zawng maw? A hot tieng pang deu am, a har tieng pang am deu, a ngui tieng pang deu. A hot amani, a ngui tieng maw? A ṭha. Nakie ta ei ti kha ieng am a sak thiem zawng chu nang khawm i lo hriet el ang ring a. Marina Lalringmawi Khongsai ti YouTube-a khan va search la lo va en la. Kha taka inthawk khan a sak thiem zawng kha chu ei lo hang hriet el thei ding a ni lei hin. Ei lo suklang kher a nih hotupa Rosiem Khawbung. A hmel a ṭha pak ei guest nu chu. I hung hma khan a hmel ṭhatna sana em kan lo indawn vawng an ta a. Ka ruolnu hi zuk indawn veng ka tih. Who is your inspiration? Ka nu le ka pa khawvela ding chun ni ta. A ṭha lawmum. Ei nu le pa chu khawvela ding chun ei Pathien an ni bawk a maw. An ni a, iengkima iengkim an ni bawk le. An dik a nih tuta hung ti kha. A ṭha khawp el. View from Kaziranga and light. Lawmum taluo. A channel link hi ka hmu zo hlawl naw e. Awle, in lo hmu naw khawmin a channel link hi nakie le ei tawp chara ka description-a a channel link hi ka sie ding a na. Hi ei live-na a description-a khan a link kha in lo visit thei dingin ka hang sie ding a nih. In lo hmu naw a ni khawmin maw. Vawizana thlirtuhai po po, vawizana ei guest hi a channel link hi ei live zo charin description-a hang sie ding a na. Chu chun lo va visit seng dingin a thar a tharin ei fiel nawk a nih. Le iem nanga tieng panga iem hril nuom i nei um am? Hun tawp tieng ang hnai ti. Oh. Ka lawm e, viewer hai khawm maw, taima deuin in mi lo view pek a. Ka hril, keini ṭawng ka hril el ding. Poina, poina. Phat, phat, phat. Thei va, phat ei. I hril zo an ta. Tuta kha, i ṭawng kha ka hriet naw kha lo tam lem lei khan, ka ngai char char a. I um dan chu maw, i rawl ka lo hriet naw ni si. Ka hmu zo naw. Aw. Description-a i hung sie ding a link kha, aw. Hi ei live zo char a in lo en thei nghal ding. Ei vawizana ei guest YouTube channel chu description-a in lo va visit el ding. A link ka hung sie ding a ni chu. In lo hmu zo naw khawmin a poina. Ka hmu zo naw hung ti a. Ka hung charin in lo tawp tum ta. Ringmawi. Le, darkar 1 le minute 16 hun ei hang hmang ta, lawmum ei ti hle a, hi thlirtuhai, a bula inthoka tawp chen lo thlirtuhai. In renga chunga lawmthu ei hang hril a, vawizana ei guest. A hun intep tak kara ei fielna a mi ngai poimaw pek a hi, vawizan darkar 1 le minute 16 zet hun a mi hang hmangpuina chunga a thar a tharin lawmthu ka hang hril a. Hma tieng peia Pathienin a hma ṭhuoi sien la. Mihai ta dinga malsawmna ni ding le hla sak thiem pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se aw. In rengin mangṭha. Bye. Aw, zan pha, mangṭha.